เห็นแล้วนะครับน้ำตก Fuck you and your mom and your sister and your job and your broke ass car and that shit you call art. Fuck you and your friends that you'll never see again. Everybody but your dog, you can all fuck off. I swear I meant to mean the best when it ended. We even tried to bite my tongue when the stars shared. Now you're texting all my friends as your questions and never even liked you in the first place. Baby, the girl I hate for the attention. ไม่หรอกครับวิบากเนี่ยถ้ามองในมุมมันไม่ใช่ว่าใช้ในการแข่งขันอย่างเดียวใช่ไหมครับคุณตุ้มประโยชน์มันก็คือทางที่ไม่สามารถที่จะดูแล้วไม่สามารถที่จะไปได้แต่มันไปได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยใช่ไหมครับผมมันเรื่องปกติครับอันนี้ขอรับครับ ของบ้านเรานะครับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ